Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar teman-teman semua? Semoga sehat selalu dimanapun berada. Selamat datang di konten saya Media Saputra 24. Nah, di konten ini tadi sudah melihat teman-teman semua burung murai batu saya isiannya kenari. Nah, di sini juga bisa pancingan untuk burung-burung murai batu pastol yang belajar bunyi, karena ini burung murai batunya juga masih muda, lepas trotol. Jadi sangat aman kalau misalkan kita pancing supaya burung murai batunya cepat berbunyi, tidak akan drop mental dan lain-lain karena satu umuran. Oke teman-teman semua. Terima kasih banyak. Salam sukses semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.